Les secrets d'une langue. Très belle origine que celle du mot écho. L'écho, ce phénomène acoustique qui fait se répéter un son une fois, deux fois, parfois plus. L'écho d'une voix, du tonnerre ou d'une dispute. Comme l'écrivait joliment le poète Joubert en 1824, l'écho est le miroir du son et une image du bruit. Son origine est à chercher dans la mythologie grecque. À l'époque des nymphes, ces êtres charmants représentés dans les mythes par des jeunes filles vivant dans la nature. On trouvait ces nymphes dans les forêts, près des rivières, dans les vallées, divinités féminines considérées comme les filles du ciel. Et parmi elles se trouvait celle qu'on appelait Écho. Elle habitait la montagne Hélicone dans le nord de la Grèce, là où vivaient les dieux. Et cette jeune et belle Écho passait pour être de bonne compagnie, sachant charmer ses auditeurs par de belles et longues histoires racontées avec talent. Ainsi en fut-il avec la déesse Héra, qu'elle tint en haleine suffisamment longtemps pour que son mari, le célèbre Zeus, ait le temps de lui être infidèle. Lorsqu'elle se rendit compte qu'elle avait été trompée par le bavardage d'Écho, Héra la punit d'une bien cruelle manière. Elle la condamna à ne plus jamais parler la première et à ne plus pouvoir que répéter le dernier mot qui lui était adressé. Elle devint donc, au sens propre, le simple écho des paroles des autres, et cela toute sa vie durant. Une vie qui d'ailleurs se finit par un drame, dont je vous parlerai demain, en même temps que l'origine du mot narcissique, celui qui passe son temps à ne penser qu'à lui-même et à s'admirer.